Pinipai Kuninipai inquiry Siarni Ada Porpai Po a Porpen Dipu Rongso Piangkang Flyover Kasilam Bomalong PWD Alongli Arondre Pen Kedola Pen Kulat Kibi Atumapan An Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Mithang Chithur Plut Pen Ketharlia Sai Kedeng Bangso Ketharlia Sai Kedeng Ponnang Koklaki Dipu Rongso Pi Arlo Radatum Kedam Kewang Kachingkin Mati Traffic asai kasiksak do putheklong si Karbiang Autonomous Council CM Kamathapen Board EC Rongni hang forest asai hempen Dipu Head Post Office an kilometer isira ebeng an flyover kaselam ji aphansai deng ponlo Bangso pen non asai sitami ketangji ason sidolo Sitami penanga natung PWD atowara kung kedai lap along kulat kedokojok towar kaselama bang kasiksak theklong si Assam Land Revenue Regulation Act 1886 Settlement Rules Section 18(3) 15 days ang bongpen kaching thur asai mo ki claim ji aphan PWD atowar pi ang bongpen 15 feet pupu ahin tame cheterek nang ji pusi notice pilo Sedami thurwang vereka jok CM amithang pen thurplotsi ketharlia sai pini pen pangching ponlo la pen penna pen ketharle tang etsi Ningkan Phokep Sertalin Kechok Karbi Youth Festival Talon le aprang flyover Kimrang Patang Serak nang Popusi Thanlo Bangso Ketharlia Sailong Abarim MP Dr. Jayanta Rongpi Boundary Wall Abarim Dipu Town Committee Chairman Gotom Terang Guest House Kulat Hem Mukha Pripontanglo Pini Bangso Ketharlia Sai Kedeng along Muni Ratum Aringa Hu Keso Avilang Hormu Hortar Sitami Kana Hok Thetan Avilang Sitami Pini penama cheterek serakri plote pinna pen ki building boundary wall la pen kulada long ke do ahormu ke do an kano hok do kok pustami akoi nang pilong le pusi pachini pon Pini Bangso Ketharlia Sailong MLA Dorsing Ronghang Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Karbiang Autonomous Council EMs MECs Karbiang Autonomous Council Secretary Engineer Juvel Timongatum Chetongdun News report long sa Inti Karbiang Live